İşimizni endi bitirdik, daa vaqtımız bar. Endi sözge çıqmaq istegen veteranlar ya da kelgen musafirlerge biz söz berecemiz. Epiñizge, qısmet etse, 2-3 daqqa vaqtı, episi aytmaq kerek, çünki sözge çıqmağa istegenler bek çoq. Kemal ağa Kuku. Hoş keldiñiz, sayğılı vetandaşlar! Er bir şeyni başlağanda, adetimiz boyunca Bismillâi-Rahmani-Rahim deyler, soñ başlaylar. Men de öyle isteyim başlamaya. Men bu yerde kendimi aqıllı saymayım da, bu yerde yığılğanlarğa aqıl ögretmeye çıqmadım. İsteyirem muracaatnen teklif etmege. Alımız ne olğanını epiñiz bilesiz. Yaşı qarttı. Ne yapmaq kerek da halqımıza serbest yaşamaq içün Vetanda? Elbetta, ükümetçilik. Amma nasıl etip qoymalı bu meseleni da, padişahmı, padişahlarmı, nasıl deyim, bizim meseleni çezsinler. Olar kendi isteklerinen bir vaqıt bizim meseleni çezmezler. Amma halqımız birlik olıp, yenlerini qıvırıp tüşseler, bir huronda kibi çalışsalar, Körsetseler isteklerini ükümetke, o vaqıt mesele çezilir. Menim teklifim böyle sizde, sayğılı dostlar, cemaat. 18 mayda kelmezden evel ne kerek yapmaya? Mana halqımıznıñ istegini kâğıt üstüne qoyıp, er bir deputatın adına Yibermeye, tatarca söz tapıp olamayım, uvedomleniyanen mektüp yibermege er bir deputatın adına Verhovna Radasınıñ, Qırımnıñ tekst bir er birine muracaat etmek kerek, bizim meselemizni çeziñiz. Onıñ üstüne nasıl mesele çezmek? Ükümetçiligimizni tikleñiz, genotsidni alıñ üstüñize. Üstlerine genotsidni alsalar, ükümetçiligimiz tiklenir, er bir şey qalanı çezilir, poliklinikası, mektebi, yolu, suyu, gazı, işi, episi olur. Amma 18 mayda kelgende bütün halq mana böyle etip qolunda kâğıtnen çıqsa, ükümetimizni tikleñiz, genotsidni tanıñız, meseleyi çeziñ dep halq çıqsa, 25-30 biñ, eger o vaqıt keçek bir şey çıqmağan olsa, demek, tatarca kene söz tapıp olmayım. Mümkün, o, bu olğan halqqa eki-üç künge ilân etmege ki, grajdanskoye nepovinoveniye, şu qızıl meydandan kitmemek, bizim meseleni baqmasalar eger. Mana böyle teklifim bar. Sağ oluñ diqqatıñıza. Selâm aleyküm, sayğılı cemaat. Men teren tarihqa qaytmaq isteymen. Mına, yaqında çıqtı Belaya kniga, sbornik dokumentov. Ana, anda bolğan bolğan dokumentlerde yazıla, nasıl Meclis tizilgeni, nasıl OKND, CSOKND, nasıl komitet tizilgen vaqıtte. Biz çalışqanda bizge ayaq çaldılar i OKND, i Meclis. O, olarnıñ birev itegeni yoq, o, duşman dep tanılğanı yoqtır, velâkin olar şimdi bizge duşmanlar dep bizge aytalar. Onıñ içün mende teklifim bar, ebet, doğru ayttılar, duşman bolmamaq kerekmiz. Olar, olar bir vaqıt halqnıñ dostları bolmağan. Men kene qaytmaz deymen. Bu Nakaz naroda degen şey, o, beş punktı bar edi, beşinci punktı, Tot, kto otoşol ot etoy linii, tot, kto ne priznayot predıduşçiye punkty, terâet avtomatiçeski, eto, predstavitelâ naroda. Ana, onıñ içün bu mesele köterildi, impiçment degen bir şey. Şimdi kene bana aytıldı, çto vot Vozrojdeniye i proçiye, i Meclis načal rabotat. Yoq. Kene dokumentlerde qarañız, ne yazılı? Znaçit, natsionalnıye menşinstva, malıy narodı i proçiye. Biz temelli, tamırlı milletmiz. Biz bunda öz kelgenimiz bunda öz milletimizniñ, öz ükümetimizniñ ğayrıdan tiklemege. O qanunlar çıqtı 89 senesi, onı zorlamaq, mecbur etmek kerek bu prezidentni, Ukrainanıñ yuqarıda turğanların. Bu 89-cı senesi qabul etilgen qanunların yerine ketirmek. Ana, bizim maqsadımız şudır. Onıñ içün teklifim bar, 18 mayısta on ekinci senesi toplaşıp, bu ğayrıdan 91-nci senesi qabul etilgen qanunnı yerine ketirmek. Alla razı olsun. Tutqan işimiz oñ ketsin. Sağ ol. Mustafayev Ümer ağa. Sayğılı cemaat, aqşam şeferiñiz mübarek olsun, endi aqşamğa keldik ğaliba. Men ne ayttıma isteyim sizge, bizim tamırımızğa balta uruldı endi. Tolko bir 50 yılmı, 40 yılmı beklemek kerek. Niçün deseñiz ki, biz uje qırımtatar tügülmiz, pasportlarımıznı aç tabaqmız. Şonıñ içün men sizge yalvaraman, eger tımde bizler, qartlar, ölüp bitsek, bir-eki yıldan soñ, Siziñ 50 yıldan soñ alıñız abile olmaq mülkün. Bekler ükümet siziñ neñizge i körsetir, çto sizler bir yerniñ cemaatı tügülsiz, sizler doğğansız anda, mında, mında kelmesiz. Şonıñ içün men sizge yalvaraman, bir daneñiz üyde yuqlamañız, bala-çağadan mına bularnıñ aktsiyasını etken şeylerine qol tutmağa, Kolhozda olamı, sovhozda olamı, bir ek kümüş tapıñ da, toplaşmağa talap etiñ. Men sizge bir daa da yalvaraman, alıñız mına böyle olacaq. Sağ oluñız. Sağ ol. Bu zalnıñ direktorı endi bizge köstere, vaqtı qalmadı dep, çünki biz üç saatke arenda alğan edik. O içün işimizniñ soñuna keldik endi. Endi işimizni yapmaq içün duanen yapacamız. Aziz ağa Keşfedinov. Cemaat, selâm aleykum. Endi aqşam yaqın desek oladı. Böyle aytacaq şeyim çoq degil. Veteranı, veterana dep aytamız. Qırımtatar dvijeniyasınıñ Nasıl desek, azası desek, bir kimse sen azasıñ degen aytqan yoq, sen başısıñ degen yoq. Bunı er qaysımız, bunda olğan adamlar, bir kelip çıqqanlar, bir olğanlar, özüniñ yüreginde tatar olğanı içün bu işi alıp bardı. Bir yere keldik, ay, şükür Allağa, olğanlara çoq şükür. Qalğanlarnıñ, ölgenlerniñ canları cennet olsun. Yaşlar, siz ne yuqlaysız? Ne yapacaqsızlar? Yarın yapışımız kerek biz. Bizim mına torunlarımız 22 yaşta keldi, bugün buna kelgenden, doğğandan bu yana. Bular ne olacaq? Bunı tüşünmemiz kerek biz. Bunı aytmanıñ keregi yoq. Bunı tüşünmek içün küçleşmemiz kerek biz. Bir oluşımız kerek biz. Yeter, cemaat, bir-birimizni yani, men saydım bilejnem. İşlegen vaqıtta pensiya çıqsañ, oturacaqsıñ ayağıñı sozıp. Yoq! Aksine, daa ziyade işleycek ekensiñ. Pensiya da sen ömürlik daa ziyade işleşiñ kerek eken. Öyle de kele. Öyle de kele. Sizlerden iltimasım, yaşlarıñıza, balalarıñıza, soy-sopuñıza bu meselege bir olmaq, milletçilik tiklemek kerekmiz. Endi vaqıt bitken eken, meni bu yanına keçiresiz, men bularnı aytqan boyunca nesini yapayım, duadan men bitirecemiz, Allahım Euzubillâhi mineşşeytanirracim, Bismillâhirrahmanirrahim. Allahümme Rabbena atina fid-dünya haseneten ve fil ahireti haseneten ve qina azabin-nar. Rabbena iğfir li ve li valideyye ve li yevmi yaqumul hisab. Subhane rabbike rabbil izzeti amma yasifun. Ve selâmun alel murselin velhamdülillahi rabbil âlemin. İlâh ya Rabbi, İlâh ya Rabbi, İlâh ya Rabbi. Tutqan işlerimizni sağ-selâmet becermeye bizlerge nasip eyle, ya Rabbi. Bizim kelecek evlâtlarımıza, bala-çağamıza şunıñ ana topraqta yaşamanı nasip eyle. Bundan kelip çıqmağanlarına sağ-selâmet kelmesine özüñ. İmdat ver, ya Rabbim, bi rahmetke, ya Erhamer Errahman. Çoq. Bir vaqıtte revolütsioner Nazim Hikmettir, bar? Men yanmasam, sen yanmasañ, bu yanmasa, bular yanmasa, kim yarıqlatacaq bu zindannı degen edi Nazim Hikmet. Ana, eger mana bu yerde olğan adamlar episi can-yürekten yansalar milleti içün, Vetanı içün, milletniñ kelecegi içün, 18 mayda kelip de kendi aqqını sorasalar, meseleni çezmek mümkün olur. Sağ olun. Kelgeniñiz içün çoq sağ oluñ, vaqtıñıznı ayırmayıp.